Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Maguli mga kamasan katay manghuran ng mga Islam. Muna-muna hitukbal sing kita niyo katan in pagsarang sukul patuhan nato Rabbul Alamin. Amuin nagdihil kato na niyo katan sing taufiq iban hidayah. Yari kita niyo nahinumpong ha tempat ini na usal na tuin maniyo-niyo deng mga waktu sing kita niyo. Hawaikul maksud tuhaing buat malaikan bangbiadiin saja in Allah subhanahu wa ta'ala magridha kato taniyo katan. Bangbiadiin saja in junjungan nato Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam magridha kato taniyo katan. Iban bangbiadiin in agama Islam masampurna halom sing kabuhi sing kita niyo. Mga kiaulungan sin Allah Ta'ala matampal kato taniyo katan sin inkasan yang iwan kaparuntungan sin kita niyo agantaan sin paggawin na tuha agama Islam. Amo ini intupungan sin darauhan sin manusia. Asal dirihil sin Allah Ta'ala iwan tiatan niya in tiap-tiap kasanyangan sin piapan jari niya amin dirihilan niya kabuhi di dunia. Harakus bangin siya yaun limawag atawakan imapas sin kasanyangan pun hatian tu kanya sin Allah tanto tuud mabinsan na iban maturjan na siya. In manukano biyutang in kahayang sing kabuhi niya iban kasanyang hataasin awan hapaglupat din hakahoy pakahoy din hasanga pasanga bisan pa in kiaunan sin manok-manok yaon hibutang mo siya hakural amuin hinang din habulawan pagkaunon mo siya sin pagkaon masarap painuman mo siya sin iinuman masarap bang amuin makakita siya lungham din hakural yaon kakausan niya gumawa tanto tuod gumawa na siya sarap maita. Bukod dari doon haon in kasanyangan biyutang kanya si Allah. In kawaw asal in siya masanya katantuan tiyanto kanya si Allah Ta'ala nahabasakan hapisan. Nawang in kawaw ini bida mo in kasanyangan niya atau biutang mo siya bukod doon ha kahayang niya. Biutangan mo siya mga kaiban, badjuan mo siya mga dia badjuk milikan niya iwan niptay ni iwan pa mga kuno ba yung headphone niya tay nga ibutang mo siya kutsun maamo iwan earphone. Bang siya makakita dan gumawa din hatang patiyaon migda siya matura siya pabasakan magbalik. Naimano siya mga kaulungan sin Allah dahil hindi raha maing kasanyangan niya. Hangkan subay na to hibutang inaakama haunahan sin kita niyo.
Uno-uno kakahinang singkita niyo, manahod maasla, hakatang palang hakasipukan. Hari pakita niyo himinang singinang yaon, asubuhon na to in barang na to. Uno bahain kakahinang ini, kakahinang lamod haakama at tawakantiyo kung si akama tawaway. Amo ini intupungan biubutang sin mga bariman hapikilasin sila. Insyaallah ta'ala bangin ini Jumatu hatiap-tiap siularan sin kita niukatan madawhat na tuin kasanyangan iwan kaparuntungan hadunya iwan na akhirat. Mga kiulungan sin Allah ta'ala hapag parag po sin aham di siya masampurna bang wayong ilmu. Uning pagbahasa ng ilmu panghati. Kahatihan mo in parakala sehingga sumawakay mo in parakala yaon mahinang mo, maparagpos mo unuin subay mo paragposon iman subay mo hinang mo. Law sina Ali radhiyallahu ta'ala anhu in kasanyangan si manusia di dunia hagantaan si pagtalik niya. Sabab tabiat si manusia mamaya umayang iman sumanyan. Amura kuman hadagan si pikilan in nagbidda. Panalik sing kaywanan hataw sin alta sumanyan. Panalik sing kaywanan hataas sin kawasa sumanyan. Sehingga amo yaon impyag buhut-buhutan nila, amo yaon impyag tuyuan nila. Arapon bang miuntol indahan sin pikilan, impagtalik sin pikilan, amo na ini indumihil sahaya hapangatayan. Sehingga in hadith ni Nabi sallallahu alaihi wasallam, tafakkur sa'adin khairun min ibadati sana. In pagtafakkur, pagtalik, hangka saat, labi malayaw din sin pag-ibadat hangkatahon. May tasya di mabiindayaw sawab in pagtafakkur atau pagtali bang doon siya tungo bubutangan niya tanto mangdahi siya pakarayawan amuin di siya mahimangkan sin kaymanan manusia. Hasabab yan ito mga kiulungan sin Allah Ta'ala in pagtafakkur ini atau pagtali sin pikilan subay na to siya mausal hakabayaan sin Allah Ta'ala. Naunin pagtafakkuran, unin pagtalian wayroon na lumawiin dayaw iman lumawiin lagpo dahil ha ilmuin subay siya pagtalian iman subay siya pagpikilan. Sabab amo na ini in salagu-lagu iwan sarayaw-rayaw anugerah sin Allah Ta'ala. Habog hadith ni Nabi sallallahu alaihi wasallam, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din." Hisiu-siu in kabayaan dihilan sin Allah Ta'ala karayawan na dihilan siya pamaham haamam. Artinya intupungan sin karayawan dihil sin Allah Ta'ala hambuk tao hagantaan sin pamaham iwan ilmu agama madauhan sin siya. Magsusungin ilmu agama kapahaman niya, magsusungin karayawan dihil kanya sin Allah Ta'ala. Hanggang magtakita-kitaon mga kiulungan sin Allah in mga kanabihan iwan karasulan, bukun sila hipo sin alta mataon, bukun biusog kanila in sanjata, bukun biusog kanila in uno-uno parakala dunia. Sumakawa in biusog sin Allah Ta'ala ha mga kanabihan iwan karasulan ang na ilmu. Sabagin ilmu ini ang na insarayaw-rayaw iwan salagu-lagu sarta sa taas-taas anugerah iwan nikmat sin Allah Ta'ala ha ilmu niya. Mga kiulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala na kaminsan in Ali radhiyallahu ta'ala anhu
ia subuh siya sin mga khawarij. Intumpukan khawarij ini, amu intumpukan gumawkot sila Al-Quran direct. Hadik na sila pumawa pamaham si manusia, mapuas din kanila. Sehingga yung mga khawarij ini di sila makatayma kan Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu hapag khalifa niya. Si mampayman pa mga khawarij in hadithin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ana Madinatul ilmi wa aliyun babuha. Sabda sin Nabi, in ako amuna in hula sin ilmu, sarta in Ali radhiyallahu ta'ala anhu amuna in lawang niya. Bilang dalil atau akan isyarat sinina Ali radhiyallahu ta'ala anhu hambuhuk siya rin hamanga manusia iya nugarahan sin Allah ta'ala ilmu mataun. Bang ibarat in Nabi sallallahu alaihi wasallam hambuk siya kauman hambuk hula, di kau makasul pahula yung bang kau di lumaway halalawayan niya, halawang niya, na inlalawayan iwan lawang yun ang muna in Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala. Di nila matay min hadithin Nabi sallallahu alaihi wasallam ini, sehingga nagtipon in mga kaulamaan nila. Sarta nag-isun, kaya pagtibukan sin sila, tukasun na tulungin ilmu sin Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Kitaon na to, bangbunag in siya inya adim at tawabukun. Umasubo kita niyo sin pangasubo, hambuok masala, hambuok sadya pangasubo. Pagsubli-sublihan sin kita niyo. Bang magsimuin jajawaban sin siya. Hakatan pangasumusing kita niyo si magsimu din pangasumu na to hati ni insiya ini bukun alim insiya ini haupo din ilmu niya sumakawa bang bidda in jawaban sinsiya magkahakan kita niyo insiya ini alim timag din hanggang taon na ngasumukan niya limatunggan niya uning pangasumu niya ya Ali ya kau Ali al-ilmu afdalu amil mal. Uno, ilmu illa bimarayaw atawa alta. Ilmu illa bimarayaw atawa alta. Insambung sina Ali radhiyallahu ta'ala anhu, al-ilmu afdal. In ilmu amuna illa bimarayaw. Law sintaw yun bi ayyi dalil. Uno law ni in dalil. Insabag sina Ali radhiyallahu ta'ala anhu, al-ilmu mirathul anbiya wal mursalin wal malu mirathu qarun. In ilmu law sina Ali pusaka sin kanabihan iwan karasulan. Arapunin alta pusaka hi Qarun la'natullah alayhi. Tanto in pusaka sin kanabihan lamin marayaw dan sin pusaka sin li'anat sin Allah Ta'ala biarkan Qarun, Shaddad, Fir'aun. Sehingga yung mga kaulamaan natawag sila warathatul anbiya. Amuin mga manusia timay mapusaka din hanabi. Wa innal anbiya alam yuwarrithu ad-dinar walad darahim. Iwan in mga kanabihan wala sila dimihil pusaka haragbus ulawan iwan pila. Wa innama warrathul ilm imbiag pusaka sin kanabihan iwan karasulan amuna ilmu. Faman akhadahu akhadha bihamdin wafid isyu inti mawa sin ilmu nakawa ni insampurna bahagian pusaka dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nakaminsan ni Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu himarap patahu. Law niya mga sahabat nagdaraham hatahu namimi hatahu na nalilihap kamulong niya sin pagbihiwan pagdarang yuri hatahu ini. Sin in pusaka sin Nabi at tunapyak bahagi ha masjid.
Nagdaura ka na yung mga tao, nagdararang hatabo, himarap pa masjid. Sabab kumawa, bahagian po sa kading hanabi. Pag sakaling pagdataw nila pa masjid, unang kita nila halom si masjid, inkay pa na nagpamasa Al-Quran, inkay pa na nagdidikir, inkay pa na nanununtut ilmu, inkay pa na amoy sabi naghihindu, inkay pa na nagsasampahayang. Wayron sila nakakita ang insin atau alta ket bahagi ang masjid. Sehingga nagbalik sila patabo halong kaluluyan. Tiyagbak nilay na Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu haran. Law nila kan Abu Hurairah, ya kau Abu Hurairah, wala kami nakakita alta ket bahagi ang masjid sa kasin Nabi. Uning kita niyo lang si Abu Hurairah. Insambong nila, nakakita kami nagdidikir, nagbabasa Al-Quran, nanununtut ilmu, nag-iibadat. Laong kanila si Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, amo na yan impusaka katusin Nabi. Amo na yan impusaka katusin Nabi. Mga kaulungan sin Allah Ta'ala, ini manusia doon siya mamulia hagantaan sin punuin nararani. Bang wayroon kaniya, wayroon kamulihan niya. Bang mga parakala pag dunia, bang indiara sinahang katao yung sinapang, hati niya siya yaon na pulis at tawakan army. Bang indiara sinahang katao yun mga bu, maray siya mastal. Bang indiara sinahang katao yun, hati niya amuin, ipag-check up sinamuin biya doktor yun, ipagputang hatay na mayan na siya doktor. Bang sila yun mawafat na, amo yun hinipag-usakan nila. Mga kanabihan, iwan karasulan, mga kiaulungan sin Allah Ta'ala. Indihil kanila sin Allah Ta'ala, wainun duhay ilmu. Sehingga amo ini impusaka sin Nabi. Bangin mga kanabihan, iwan karasulan, sila insarayaw-rayaw manusia, pahadarat sin Allah, sa taas-taas darajat halom sin surga. Demikian in mga manusia tumay makusa ka ading hanabi sin ilmu ini, sila in mahinang sarayaw-rayaw manusia. Iman sila in sa taas-taas darajat pahadarat sin Allah halom sin surga. Sarap na ita, natayma nila in usa ka ading hanabi sallallahu alaihi wasallam. Di matunay sabihan katao sumunod. Nangasubukan Ali radhiyallahu ta'ala anhu, simulay pangasubo niya, iwan sintao panagdaan. Inahin niya, ya Ali, al-ilmu afdal amil mal. Ya kau Ali, unuhin labi marayaw, ilmu atau alta. Sabang sin Ali, al-ilmu afdal, ilmu illa bi marayaw. Law sintao yun, bi ayyi dalil, unulo ni dalil niya. Sabang sin Ali radhiyallahu ta'ala anhu, al-ilmu yahrusuka wal malu tahrusuka. In ilmu jumakakain, in alta siya in jagahan. Lari marayaw in siya in jumakakain mo, isip ikaw in jumakakaniya. In ilmu ako na in jumakakain. Jumakaray hakatan kangian. In Al-Quranul Karim, sampurna yukbal kato sin Allah. Bukul saja paglapas kamu mulahan na akhirat, paglapas kamu mulahan di dunia. Yaun na halong sa Al-Quran. Wayroon in kulang. Bangin barang mo yan hati niya, piandang mo hina. Wayroon magdumog si mga bisara mo,
Wayroon manay maisip panaabit mo. Basahay ayatul kursi. Tiap-tiap adlaw tunggatus kapituan. Insya Allah Ta'ala, wang kau magbisara dumuon sing tao. Wang kau magtaabit dumatungin tao. Bangin kaya susahan mo yan, hati niya mataud-ud problema mo. Napatawron mo yung pagsubsub mo, wa ufawwidu amri ila Allah. Inna Allah basirun bil ibad. Ini ayat Al-Quran. Basta mo makamataud, uus-uus magsambahayaw makahanggatos, insya Allah Ta'ala yung problema mo sulhun sin Allah. Banglaw mo magkalamihan mo ba, mayroon pabahay mo, mayroon palupa mo, patawra yung pagbasa mo, وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِنْ بَعْدِ الذِّكْرِ أَنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ. Susuhon mo ini patawron. Hangkaray ka kuman, insyaallah Ta'ala, itukbal kayo mo imbay sin Allah Ta'ala. Paluwa ko rin lugar mo sin Allah. Bangon hangkataw marugal kayo mo, mabaya kawa mo yung makapagsumay dyan ka mo. Napatawro may pagbasa sin ayat Al-Quran wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa litusna ala aini. Lumasa kayo mo. Wa inuun amuin problema sin manusia wala biyutak sin Allah Ta'ala halaw sin Al-Quran ini pagsasay sa niya. Yaon nakatan halaw sin Al-Quran. Bangawang kabubuan sa ikaw, harapon mo manusia makabuka at akan mga anyaya. Mabuka ko sing kamumulahan niya. Basahon mo in ayat kaf ha ya ain sad. Ganapan kaf ha ya ain sad kifayatuna. Ha mim ain sin qaf himayatuna. Qaf wal Qur'anil Majid wiqayatuna. Bang ini masugsug halupan sin tao kaya bumukaan mo, imbuka halong sin pangatayan mo, dumagpak pa pangatayan si siya'y mukakin. Iniwala kita niyo iyawang sin nabi. Wala kita niyo piyasaran sin nabi. Nabi ani ni kadawhan tahay ni suway o ilmu, hati niya panganchiw. Panganchiw. Sa hinggay yung tao, bagsampay tabi-ambihan, nagsubol maas na bihan manjay wayroon naman na muing hati niya tumalima kanya bang magpangasawa. Basahon mo yung ayat amin biasa ni Nabi Musa alaihi salatu wassalam hawaktu himarap siya pa hula Madian. Amuin ayat Al-Quran, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Biasa Nabi Musa ini. Hawak to siya hula Madian, si mandig na siya bungang kawiyan, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Pagsakali di matunay anak ni Nabi Shu'aib. Dia apit na siya paway. Amo na inaasawa niya. Namun minisugsugon, insyaallah ta'ala nung mga ibarakalang. Na ininimad dawhan mga kiulungan sin Allah Ta'ala labay rin na ilmu. Bangin anak mo, tuwas mo, di magkaharap pag-wisarahan. Basahan mo sin inna anzalnahu fi laylatil qadar. Hambog surah, basaw mo ang bulumbunan niya. Amal kau sin ayat inna anzalnahu fi laylatil qadar. Ini basahon mo makahaniro. Ihuyok mo hatubig. Ang paing tubig yun, ipainom mo kanya, salon mo hipagutang ang mga pagkaul, bang magluto bukas, bang magdakdak silbadyo, ikuha mo rin, insyaallah ta'ala, anak mo mainang tausa. Di makapagmaksiyan. Labi luwa na haparkala, sina, di niya yan mahinang, sabab barakat si inna ang sana. Amo ni pagbahasa ulong niya, al-ilmu yahrusuka. In ilmu siya injo makakayo. Arabo rin alta wal ilm wal malu tahrusu. In alta na ikaw injo makakaniya.
Magtataw din alta mo, maguhunit yung pagjakam. Kita mo ba yung mga tao miskin, di halun niya, dinasama kalakihan mga bodyguard. Anaw na sadya isa-isa. Sa mga dayahan, milyonaryo, yan, bumuka man ang isa-isa, so ay ang mga security o bodyguard. Mahal yung magpanaw sa pamaita, na yung kiyabuhan niya makaway na alta. Aminin jawab si Ali radiyallahu ta'ala anhu. Di matong na isa bintaw hikatu. Amor ay pangaso niya, ya Ali, al-ilmu afdal amil mal. Ya kau Ali, unuhin na bimarayaw, ilmu atau alta. Law si Ali radiyallahu ta'ala anhu, al-ilmu afdal, ilmu amurin na bimarayaw. Biayi dalil, unuhin dalil niya, law si Ali radiyallahu ta'ala anhu, li sahibil mali aduun kathir, wa li sahibil ilmi siddiqun kathir atau sadiqun kathir. Hatao nagdarasin alta atau maalta na mataud kuntara niya. Ara kunin tao nagdarasin ilmu atau alim mataud in bagay niya. Ini kabiaksahan hadunya biahad. In tao maalta mataud in maranya magkuntara. Mataw di maranya magsagsa. Arapo ni mataw din ilmu, mataw di maranya magbagay, mataw di maranya maglasa. Sabab maita, in alta ini mapasud. Mapasud. In ilmu ini mahagdo. In alta mangdahi papagkalo, in ilmu mangdahi papaglasa. Aw day sabtuan yung tao dayahan yung maalta. Sabi, malasa ka niya yung tao katahan. Sabab na makusog siya magsarak ka. Makusog siya magsarak ka. Inkyala sa kanya sin tao bukun alta niya. Inkyala sa kanya sin tao sarak ka niya. Bukun alta. Sabab bang siya di magsarak ka, di na siya kalasahan. Sa imiskin, bang siya magsaraka kalasahan sa isab siya. Hati na inangdahi kaniya, pahina pamingkialasahan siya sintaw, di mayaw siya pamandang sintaw, bukun hakar na sin alta, sumawa hakar na sin pagsaraka. Sabta isarak ka maaw siya, laway rin hail. Kahatihan sintaw, inkalabihan sin pagsaraka, ang panya ang gautaan. Kan biya mo si mga kaulamaan, in ilmu, in alta, di hikasong sin akam. In hikasong sin akam ay ni ilmu. Aun hamok dayahan, di makatay na. Haula ijik ini naghapin. Law sin dayahan ini parang musun ito, daburo ini sin labi marayaw, sin in alta ini hikasong sin pag-akam. Himarap siya pa masjid. Pagdatong niya madto pa masjid, pagkita niya sin hasahapan panagnaan katan mga miskin. Indayahan atay ko. Dalaw niya humarap ako mo pasahapan panagnaan. Hipong nasal siya. Siyong niya habog miskin. Law ni hatao yaon putok, banglaw niya manjari, di nakaw hatay ko. Law niya kumabaya, dili ako nakaw na timindong di. Liming kun di. Dalaw niya mang manjari ito, di nakaw hatay ko, di lang takaw siya. Gadjihan takaw. Limingkod ko ron hapanagnan halukalian sa hapan panagnaan, baka puro matong na umantras ko, ako limingkod halilingkuran mo. Basta mag-apasin sa hapan panagnaan. Namiyayain tao yaw. Sa ila doon siya maglingkod haunahan, bang dumatong na yung tao ini, mato na siya patay, kusdila niya na siya. Na doon man na parang musnin ang malam ini, ang panyakiyat to inagnasihang hambog guru. Law niya tuan, amu impya sampay mo sili mabaya-unin alta, hikasong si pag-akama. Wala na si imam.
Dalam sinalim niya maita, sabab ina ko kita, dayahan ako. Pag kita ko hamastig na mo, mga dayahan katan, bang magsambayang hatay ko, inaunahan mga miskin. At kaya wag ko inabok miskin, ako na yung lumukal halukal mo sa panpanagnaan, karin ako patay ko, yari insin, gadji ko kayo na, ato asarak ka. Nakita mo nung insarak ka ko ini, at ini insin, kung kaya kusog sin pagkakama, kung nakadto ko pa sa panpanagnaan. Dalaw sinalim yaon, bukon alta mo, inkyasong si pag-aka mo. Inkyasong si pag-aka mo, sarak ka mo. In hikarwa, in alta yan, amo na tuog yan, hindi hikasong si pag-aka. Sa mamayta, hatat ka na doon kayo insin mo yan, sapan hikarwa ka. Diuhan mo man pamiskin, na hinang kausapan panagnaan, kaya mamansing miskin, na hinang siya sapan hikarwa. Sabang wala timay may alta yung miskin niya, di siya makatupasapan ni karwa. Doon na siya sapan panagna. Hadi niya yung alta iulinan niyo karwa yan, ang tiyok balmukan niya, amo yan yung mangdahi patay kun, mangdahi pahulian. Amo ini injawaban sina Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Minidin tauhi kato, di matuhin tauhi kaupan. Amura in pangasubo, ya Ali, al-ilmu afdal amil mal. Uno in labi marayong ilmu atawa alta. Insambag sina Ali radhiyallahu ta'ala anhu, al-ilmu afdal, in ilmu in labi marayong. Bi ayyi dalil, uno in dalil niya. Sambag sina Ali radhiyallahu ta'ala anhu, al-malu idha sarraftahu fa innahu yanqus wal ilmu idha sarraftahu fa innahu yazid. In alta bang mo siya usalon, magkulang siya tiniyo-tiyo. Sa ilmu bang mo siya usalon, bukod siya tiniyo-tiyo, gaman siya magtataon. Gaman siya magtataon. In alta bang mo hipagbalang dyan usalon, kumulang siya tiniyo-tiyo. Arapon in ilmu, usalon mo, hipanghindo mo, ang gautaan mo, ang panasya magtataw. Sabab insabda si Nabi sallallahu alaihi wasallam, man amila bima alim, warathahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Hisiyo-siyo in ang gautaan niya, in ilmu kihatihan niya, dihilan siya sin Allah Ta'ala ilmu, ang inway niya paghihatihan. Hati niya bangkaw mabayain ilmu doon, habaran. Ganapan sin Allah Ta'ala, ang gaw tayo iban ang mali. Insya Allah Ta'ala, dugangan sin Allah Ta'ala, in ilmu na dawhan sin ikaw. Bintiban sin alta, bang mo siya usalon, timiyo-tiyo. In ilmu, magsusog yung pag-usal mo, magsusog yung pagdihil mo, magsusog yung pagtukbal mo, ang panasya magkakanap. Ang kaning mga tao, amuin, mahinang siya guro hamadrasa, mahinang siya, maghihindo si ilmu akama, magsusog yung paghindo niya, magsusog yung ilmu niya. Hasakahaba, si hihindo sinambong ilmu, ganapan sin Allah Ta'ala ilmu niya. Sa galing niya magkawo si hindo. Di magkawo si Hindu. Mawafat na sadya siya, di mawo si ilmu Hindu niya. Sa baon, nag-Hindu nung yung timugtub na naubos na nung yung ilmu kiril ko kay mo, maray bukod maksud yung pag-Hindu niya yan. Maray pag-Hindu niya yan, hinang niya sadya, tiranan, supaya madauhat, hinduayin parakalan. Bukod niya hinang maksud. Sa mga hinang maksud, magpasampay ito sin ilmu sin Nabi, insya Allah Ta'ala ilmu sin Nabi di magtuubos. Minigin tauhi kaupat, di matungin tauhi kalima. Amurain pangasod. Ya Ali, al-ilmu afdal amil mal. Ya kau Ali, ulo illa bimarayo ilmu atau alta. Sambang sin Ali, al-ilmu afdal ilmu illa bimarayo. Law sin tau yawon bi ayyi dalil, ulo in dalil niya. Law sin Ali radhiyallahu ta'ala anhu,
Al-sahibul mali yud'a bismil bukhli wal lukmi. Intau nagdarasin alta kabiaksahan atau akan kamaumuhan, ini pagtawagong siya hasifat bakhil, iban mangi. Kamaumuhan ini pagtawagon ni mga dayan ini ikutan. Wasahibul ilmi yud'a bismil idami wal kiram. Arapun intau nagdarasin ilmu, tawagon siya hangan mulia, hangan marayo. Aminin kabiaksahan. Sabab uno-uno impiaglog tuan sinhang katao, amo na yaon intumuo halong sin pangatayan niya, amuin mahinang niya kakasin, mahinang niya kalasahan. Bang impiaglog tuan sinhang katao in ilmu, lumasa siya ha ilmu. Bang impiaglog tuan sinhang katao in alta, lumasa siya ha alta. Aun hamok ama law niya anak niya utop dihili kita sisi, dihili law niya kita sisi. Inhinang sin anak niya niyan tupaina ina pangayo ako si dihila sin ina sin hanggang tuspila. Ampa siya himarap magtukan nama niya ama yari na law niya insi. Sehingga pagkawabian sinama niya, girit insi. Nataga sa din anak. May tamulong niya ma, girit insi. Wala si mamba ginama niya, mapagalikan niya. Uto, dihili ako magbalik si. Nanglawak na isang sini na anak niya. Ngayon to na isang paina. Inadili makitalaw niya si. Dilan siya hanggatos. Kaya ito niya ka naman niya, pag uling hiyaman niya, girit niya isang nagbalik. Amurain katangan niya. Alam niya, may sabi giriton, gusto kau dihilan, mga yung ko, kung kau dihilan, giriton mura. Wala nagsambag hiyaman niya. Na ngayon na isang kanya nagbalik, ito dihilit kita siya. Nanglawag siya na isang siya siya. Yan to siya kanina niya, di na siya dihilan. Sa ikaw rin ng simbata yawon, nag-usaha siya. Yan tuyuan niya. Nag-labor siya. Sa ikahawlas sangsa niya, nakatipon siya hanggang tuspila. Dihil niya man ito ka naman niya, ama, yari na insi. Pagulin hiyama niya, so nagiriton, piagangan niya hiyaman, yuli na niya lima, ando kayo lulong hiyama, ayaw to girita. Sari na lang yung nakaw na lang girit mo niya dihil sa jakakuin. Sa inilong niya ando kayo, ayaw girita. Sabab piyag tuyuan ko ini. Piyag tuyuan ko ini. Hadi nga ipiyag tuyuan mo, amoy mahinang mo kalasahan. Bang ipiyag tuyuan mo ilmu, mahinang ilmu in kalasahan. Bang ipiyag tuyuan sinhang kataw alta, amoy isap alta ay mahinang niya kalasahan. Na automatic, intao nagtuyo sin alta, automatic mahinang siya bakil sabab maita. Bang hipagdihil mataw din alta niya, mauusin alta niya. So makawa bang ilmu, hindi po niingkilasahan niya, hipagdihil niya bukod magkukulang, daman magtatao. Amo ini jawaban sina Ali radhiyallahu ta'ala anhu, hapangasuusin tao hikalimang yan bukan niya rin mga Khawarij. Minigin tao yung si Mublin hikauno. Amuray pangasuo ya Ali, al-ilmu afdal amil mal. Ya kau Ali, ilmu illa bimarayaw ataw alta. Sambang sina Ali radhiyallahu ta'ala anhu, al-ilmu afdal, ilmu illa bimarayaw. Law sin tao yun bi ay dalil, unulong yung dalil niya. Law sin Ali radhiyallahu ta'ala anhu, al-ilmu yuhfadu minas sarik, al-malu yuhfadu minas sarik, wal-ilmu la yuhfazu minas sarik. In alta, subay mo pa siya jagahan dengan sukaroy. Sa bang ilmu, di nakalakihan jagahan dengan sukaroy. Wayon nakalakihan amuin, halian mo kaniya. Sa babay ta ilmu na yung juga kakayo.
Minigin tauhi kaunom, di matuin tauhi kapito, amurain pangasubo ya Ali, al-ilmu afdal amil mal, ya kau Ali, ilmu illa bimarayaw atawa alta. Law sin Ali radhiyallahu ta'ala anhu, al-ilmu afdal. Bi ayyi dalil? Ano yung dalil niya? Law sin Ali radhiyallahu ta'ala anhu, sahibul mali yuhasabu yawmal qiyamah, wa sahibul ilmi yashfa' yawmal qiyamah. Intao nagdarasin alta, hisabon ha adlaw susumo. Asubuhunin alta niya rin hasiulakan pasiulakan. Sa intao nagdarasin ilmu, syumafaat ha adlaw susumo. Syumafaat. Habuk hadithin Nabi sallallahu alaihi wasallam, yuqalu li sahibil ilmi yawmal qiyamah, ipamuhong ha mga taong nagdarasin ilmu haadlaw susumun, qifu, duhong na ka muna, ayaw na ka musumod palong sinsulma, washfa' man syittum, syafa'at kamu hagisiu-siuin kabayaan niyo syafa'atun. Taong dakulain, taong nagdarasin ilmu haadlaw mahuli, halong kahiluwala ni Mano siya katantan, yan to sila busy. Hapagsaramatan ha mga kakasi nila hakyakilaan na siya pa ato nila rin hanap kadyahan na. Minigin tao hikapito, limatong intao hikawalo. Amo na yung pangasod. Ya Ali, al-ilmu afdal amil mal. Ya kaw Ali, uno illa bimarayaw ilmu atawa alka. Law sina Ali radhiyallahu ta'ala anhu, al-ilmu afdal ilmu illa bimarayaw. Bi ayyi dalil? Uno yung dalil niya? Law si Ali radhiyallahu ta'ala anhu, al-ilmu yuqsil qalbah wal ilmu yunawwirul qalb. Al-malu yuqsil qalb wal ilmu yunawwirul qalb. In alta ini hikatuwas sing atay. Tumukas yung pangatayan. Tinihidlo yung pangatayan. Sa abang ilmu, dumihil sa haya pangatayan. Dumihil sa haya. Sa hingga nagsasahaya yung pangatayan, dumakan, padyasan si manusia. Dumakan, padyasan si manusia. Sabab hadith Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza saluhat saluhal jasadu kullu wa idza fasadat fasadal jasadu kullu. Bangin pangatayan ini dumayaw ingkatan jasad, bangin pangatayan kumangi ingkatan jasad. Na bangin pangatayan nagsahaya, magsahaya isang ingkatan jasad. Akan halong sing kitab Tanbihul Muhtarin biyak tuli al-Imam Abdul Wahhab Asy-Sya'rani rahimahullahu ta'ala, biyak tuli al-Imam As-Suyuti rahimahullahu ta'ala. Bitanya din doon, intau bi si ilmu, nanununtut si ilmu, nangangadji si ilmu, himahati si ilmu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, sumahaya ing pangatayan niya, dumakan pajasad niya. Sehingga impamayuhuan niya nagsasahaya, mahunit siya lumaas. Mahunit lumaas. Bidda iwan sintaw, mabisi hapag lawakan sin alta, masapat lumaas. Pamuyan kita namin tao, mga nangangadji hamadrasado, adlaw nangangadji, umumol siya sampai pa mga kawhaan taglima, at turun mo siya bata pa. Sa kaming tao, liga papagamuin lawakan sin alta, umumol kawhaan taglima, at turun mo malas na bidda. Saan mo na ini, barakat sikil. Minigin tao hikawalo, di matuin tao hikasiyam amurain panasubo. Ya Ali, al-ilmu afdal amil mal. Ya kaw Ali, uno illa bimarayaw ilmu ataw alta. Sambang sina Ali, al-ilmu afdal ilmu illa bimarayaw. Bi ayyi dalil? Uno yung dalil niya. Law sina Ali radhiyallahu ta'ala anhu, sahibul mali yadda'i rububiyyata bisababil mal. Wa sahibul ilmi yadda'i al-ubudiyyata bisababil ilmi.
Intaw nagdarasin alta, ini mengaku siya Tuhan sabab sin alta niya. Sa intaw nagdarasin ilmu, mengaku siya ipon sabab sin ilmu niya. Pinasadya imano siya nagkaaltaan man, nag-adat Tuhan. Di na mabaya pag-akihan, suway siya imag-aki. Di mabaya daton, suway siya imag-daak. Yung kawayaan niya jumato, amoy kawayaan niya imandiakan niya. Di siya mabaya magjato, di niya kawayaan. Ini sifat Tuhan yung biyahay niya. Sa araw po ni ilmu, manggahi ka ilmu, mahinang ini ikaw abid, mahinang ini ikaw ipon sin Allah subhanahu wa ta'ala. Minigin tawhi kasiyang di matong intawhi kahampu. Law niya ya Ali, al-ilmu afdal amil mal. Ya kaw Ali, uno ila mimarayaw ilmu ataw alta. Law sin Ali radiyallahu ta'ala anhu, al-ilmu afdal, ilmu illa mimarayaw. Bi ayyi dalil, uno in dalil niya. Sambag sin Ali radiyallahu ta'ala anhu, al-malu yandarisu bitulil mukthi waz zaman. In alta, na magka musna sabab sin lugay niya. Lugay sin pagduhong niya, lugay sin masak. Mahalong na siya maggangi. Wal ilmu la yandaris. In ilmu di siya magkausap, di magkahalo, di matunaw, di mamusna. Paano ito siya? Sehingga iamutan sampai pahampu ulama si mga khawarij in nakaasubo kan Ali radiyallahu ta'ala anhu hatungod sin kalabihan sin ilmu bidda in biyawa niya dalil hakahinamusan law sin Ali radiyallahu ta'ala anhu banglaw niya ingkatan manusia hakatilingkal dunya ini dumatong mereka kung mga subuuno illa bimarayaw ilmu ka ataw alta ka hijawab bukan nila ilmu illa bimarayaw iwan sambahan ko sila sin dalil bidda di hasyulakan haray hindi iti maalog in mga khawarij kan Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu timay mapin sila iwan kaya hakadsin sila in Ali radiyallahu ta'ala anhu amo na ipagbahasaw babul ilmi lawang sin na mga kaulungan sin Allah ta'ala hati niya in topic sin kita bihaon ini biya na sinamuin alihi Tuan Zaitun kalagbuan sin ilmu. Na yung ilmu ini mga kaulungan sin Allah landong tuod dakula iwan landong mahal ka. Sumakawain makasusah ahal ka sin ilmu ibang kalagbuan sin ilmu mahang in manusia tumuyuk kumawa kaniya. Mahang in manusia tumuku kaniya. Sabab nahinang nasifat si manusia ini in kabayaan niya maus. In kabayaan niya sarundun jumato. Na ini mga kaulungan sin Allah Ta'ala magjato sa jasya halong sin sulga sin Allah. Bang di hadun ini magkalakayan si hatartin. In hikarwa manusia hanghaon ini nararana sin pamaham sin mga amuin Harbiyin, mga milikan. Ang yung pagbahasaw niya to si Istupini. Bangkakitaan ang pamagkahakan. Bisang pasaw pa mahati niya timampal in ilmu atawakan diumog niya na kihatihan niya in ilmu in sarayaw-rayaw di niya ra karausan tumihil waktu hasarayaw-rayaw. Sabab na ita malugay palawin kamumpaatan niya, ito pa haakhirat. Kumawa kita sing kamumpaatan sa rundo, kami na instant pagtuloy. In mga kasahabatan radiyallahu ta'ala anhum ajma'in, kataan sinsiga dimirihil waktu ha ilmi. Aunay ha mga sahabat, kataan sin waktu niya para ha ilmu na kataan. Mga kato nagmadrasa siya, madrasa state-in. Biyakan Abu Hurairah radiyallahu ta'ala di na maging harig sin Nabi, hamastin Madina, iwan si mga panaiman niya. Aw din mga sahabat, hanggang
hangtunga sin waktu niya dihil niya ilmu. Dia kan Umar bin Khattab radhiyallahu taala. Hangtunga sin waktu niya mantu siya pag-usahan niya. Hangtunga sin waktu niya manuntut siya. Sa baba-baba niya mga sahabat ini pagdihil nila ilmu ini 1/3. 1/3 sin time nila para ilmu. Dungo sila umunong hanabi, dungo hadis sin Nabi, dungo pangapangandu sin Nabi. Amo ini pinakamalam marehang mga sahabat. Dahil kita ini bang takitaon, dahil pangaji tayo ini madrasah tayo ini artinya Sabtu Ahad. Halaw sinangkap itu Sabtu Iwan Ahad. Bukun pa isab din hadung paadlaw bukun. Sa kulang labi mga 5 jam. Halaw sinangkaadlaw. Ang jam. Baka militungon di pa siya bisa mabut 1/3. Sa bisa pa rin mabut 1/3, mahang pa isa bin makarihil waktu. Mahang in makarihil waktu. Na mga kiulungan sin Allah Ta'ala, in kita niyo mga kamaasan daigdiin, suway natutuon amuin tukuhon in madrasa sa kita. Iwan dihilan bulansan in kaanakan sin kita niyo mga cik. Sabab maita, in mga anak sin kita ini, tanggung jawab sin kita pahadarat sin Allah. Asubuhon kita sin Allah subhanahu wa ta'ala haadlaw susumun hatungod sin mga kaanakan ta. Hangkan suway tadakon yung mga kaanakan takatan mangadji sabab amuna ini in tanggung jawab sin kita. Habuk hadith Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yalqallaha 'abdun bidambin a'zama min jahalati ahlihi. Di makapagbak in ipon iwan sin Allah Ta'ala, amin ipon yaw nagdara siya sin salagu-lagu dosa, lumabiin lagu dahil sin himin niya in pamilya niya jahil hapag-akama. Wayun panghati haakama. Biadin mga kiulungan sin Allah, salagu-lagu dosa pahadaran sin Allah in pasaran mo, in anak mo, in asawa mo, in hawawaan mo. Wayun bisan panghati nila haakam. Dosa dakula pahadaran sin Allah. Nahangkan subay natutuod tuyuan. Dia di ini mga kaanakan sin kita niyo makarihil waktu hailmu sin Allah Ta'ala bisan dakuman sabtu bakahan. Amin madawat nila ipagbahasol dong niya mala budda minhu. Amin ilmu suway tud kahatihan. Sabaw yan ilmu suway tud kahatihan di man jadi di. Aw ni sab ilmu hati niya hamon taw sa din makahati roon kaniyo okay na mamarahin. In ilmu amoy suway tud kahatihan sin tiap-tiap siyula kanday katutan niyo. Amoy pagbahasaw niya ilmul hal, ilmu tungod sin kahalan. Uno-uno in kahalan jumatukay mo haadlaw ini hataw habihawon ini suway mo hatihon bang unoin hukuman niya biya din ipagtunay ka niya. Biya sa patusang bahayang pag-ayil ini adlaw-adlaw pag hinamusin kita niyo in mga jikaw ilmu sing isang bahayang yan wajib. Sa mabayta di mo hikatunay isang bahayang baguli kahatian ipagtunay ka niya. Akan suway pangajyon in rukun, in syarat, in hikamatal. Daan na papag-ayil, papag-istinja, papag-paymujunug. Ipagpuasa. Amoy mapagbasa niya ilmu daruri atau ilmu malabud dami. Amin ilmu suway tuod siya pangajyon sin tiap-tiap din katutan yung kataan. Banginang katawayo, mag-uusaha, magdarahan, suway niya pangadjiun in kahukum-hukuman parsumpatan papagdarang sinsiya. Uno naman in darangan di manjadi hidarang. Uno naman in pagdarang in hukum niya haram. Di adin in kahantang sin pagdarang tayo mo sin sarah sin agama Islam.
Sabab bang nagkani pagdakang sinhang kataw sa sehingga jima to siya pahukuman haram, ibig jiki atawakan untong makawani mahinang haram pagkauni pa nakauni haram. Hakan wajib ini pangadyo sinakuusaha. Yara si maghahaji biya waktu paghahaji. Intaw mamadto na maghaji, before nila pa maghaji, hinduan sila si mga sheikh nila bang biadiin hantang si paghaji. Unin rukun, unin wajib, unin mga hiyaram, unin liangan. Supaya hikatunay nila hatiranan mawunto yung paghaji nila. Sa baging daw, mabukong pa siya waktu maghaji, kung pabaya niya maghaji, di pa siya hikuan sin ilmo tawon si paghaji, sarang siya maghaji. Baka mga pag-asawa magtiraon, inimam, sung niya magkawin, mag-akad, maghalal kawin hausog, di aton niya na muna ramuning kawajiban niya habanan niya. Uning kawajiban sin asawa pa bana, uning kawajiban sin bana pa asawa. Supaya di mahulog paharang yung paghambuok siya. Kaya hatiyan yung kawajiban ng kaniya pa kaniya. Amo ini yung pagbahasa ng ilmu wajib hatihun. Amo yung miyakso sin hadis sin Nabi, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Yung pagtuntut ilmu, fardu, wajib, hatiap-tiap muslim, usog iman bagay. Arap ni mga ji ilmu, lumamiring ha, ding ha ini. Amoy sampay mahapal niya na ikatluan kajud, kahatian niya ng mga kahadis-hadisan, in tafsir, mahinang na siya alim, ini mamarahisan siya hang katao, hatiap-tiap kauman. Hagantaan, bang intao, magkalakihan, mga suku sing kalahian nila asumun haparakala pag-agama haukumiwan hakam au makadto nila kapangasuruhan au kapangaruhan. Atin niya inhukum sing magpaaw na alim hatiap-tiap kauman inhukum niya fardu kifayah. So may tiap-tiap kauman ang hafiz hambuk au alim hambuk. Bang di makapaon hafiz, di makapaon alim hambuk kauman sehingga bang maon kanila yung pangasuko tungod sin hukum sin agama, hamang kakahinang nila, wayroon kapangaruhan nila, magdusa sila kakahan. Na mga kiulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala, hakatan mga kasahabat at radiyallahu ta'ala anhum ajma'in, na bidda-in level nila haaham. Atawakan na bidda-biddain darajat nila pahadarat sin Allah Ta'ala. Sumakawa, sa taas-taas darajat sampai nanaog maring pababa katanta, mga kaulamaan sin mga sahabat. Ya Abu Bakar As-Siddiq, Umar bin Khattab, Ali radiyallahu ta'ala anhu, Uthman bin Affan. Mga sila ini mga kaulamaan sin mga sahabat. Unin ang dahi kanila na hinang sila mulia, sabab sin ilmu. Farmasin Allah Ta'ala, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Ang katun taasun sin Allah Ta'ala, mga bariman doon kaniyo, iman sin. Ang mga manusia nagdarasin ilmu, ang katun taasun sila, papataas darajat, pasataud-taud darajat, halong sin sulit. Naarap po yung biyakatutan yung mga kiulungan sin Allah Ta'ala amuin mataod na yung kalikapan. Aw na mga pag-usaha, atawa aw office, atawa aw mga din, hindi kita makanihil full time. Sa baba niya rakuman, bisan rakuman, maliit yung wakto sin kita. Bagaw mga kaguruhan, nagdirihil mga lecture, yan, pangadjian, hapuas Maghrib, sampay pa isya, dumungog kita bihan. Humadir supaya sadya hikapakita ta pa Allah Ta'ala sinwala ta piasaran ing pusaka si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hamuk hadithi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Halam sin kitab Tanbihul Ghafilin, sabda sin Nabi, man salaka tariqan yatlubu bihi ilman sahhalallahu lahu tariqan min turuqil jannah. Isyu-syu in manaw hamaksud manuntut ilmu paluhayon kaniya sin Allah Ta'ala in pagpanaw niya atawakan intiranan niya sumud palong sin suha.
Daman kau mabaya, magaan yung pagpanaw mo pasulga, usala yung pagpanaw mo diha dunia, pagpanaw manuntut ilmu. Sabda si Nabi, wa innal malaikata la tada'u ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yasna'. Iwan sa hunal tuod yung mga malaikat, hibuklan nila yung mga kapitpik-pikpikan nila, hapad si mga tao na nuntut ilmu, hakar na sing kuyag sing kakahinan nila. Makuyag yung mga malaikat hatao manuntut ilmu, hangkan hibuklan nila in pikpik nila, pagpanawan si mga sila nanuntut ilmu. Sabda si Nabi, wa innal alima yastaghfiru lahu kullun man fis samawati wa man fil ardi. Iwan sa hunal to din alim, intao makahati sin ilmu agama, pangayuan siya istighfar, pangayuan siya ampun sin tiap-tiapan jadi sin Allah Ta'ala, hakalangit-langitan, hagin lupaan, mangayu ampun kaniya. Walhitanu fi jawfil ma', sampai amuin mga kaista-istaan, halong sin tubig, halong sin dagat. Istighfar ha mga tao na nuntut ilmu. Wa inna faddal alimi ala al-abidi ka faddil qamari laylatal badri ala sa'iril kawakib. Iwan sa bunal tuod in kalambihan sin alim dahil ha mga abid amu imang ibadat sadya sumakawa way unda ilmu niya biasa pantun kalambihan sin bulan damlag bulan amu damlag landong masawa maun pa mga bituon insahaya sin bituon bukod na makusugtul sa bulan damlag landong insahaya niya. Wa innal ulama warathatul anbiya, iwan sa bunal tuod yung mga kaulamaan sila na intimay makusaka ding hanabi. Wa innal anbiya alam yuwarithu dirhaman wala dinara, in mga kanabihan wala sila dimihil pusaka haragos pilak iwan sin bulawan. Wa innama warathul ilm, impian pusaka sin mga kanabihan amunain ilmu. Faman akhadahu akhadha bihadzin wafir, isiu-isiu in kiyawa niya in ilmu amin pusaka ding hanabi, nakawa ni in sampurna bahagian niya ding hanabi sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah pagtuyuan sin kita niyo na mga kahulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala, hapag dawhat sin ilmu ini lilay sin mga kaulamaan sin kita niyo upat intiranan niya. Bang nato kakausan ang gautaan kaupat-upat ang gautaan nato. Bang isang hati niya di na bisan da kuman hambuk din kaupat. Muna amuna impagpangadji. Sabda sin Nabi sallallahu alaihi wasallam, innamal ilmu bit ta'allum wa innamal fiqhu bit tafaqquh. In ilmu madawhan siya labay ring hapagpangadji, in pamaham madawhan siya labay ring ha pagmatuyo humati. Bangta ini kausan mga keulungan sin Allah Ta'ala hinangon sin kita. Muna-muna hakaanakan sin kita papangadji unta. Parihilun tawak. Amoy tumuyok siya humati, tumuyok siya mangadji. Hakad tangan ta'allum, pagbahasang ta'allum, tumuyok humati. Bidaywan siya nakahati nakawa-kawa sa jahagid buko. Sa hati niya piyagtuyuan niya hiyari, piyangadji niya. Na ibang pangadji ini magkalakihan siya tuyo. Law si mga ulama, al-ilmu la ya'tika ba'duhu illa an ta'tiyahu kullah. In ilmu, di siya dumatungkay mo, bahagian niya, buat malingkan, hirihil mo in kataan-tasin kayo. Hati niya biyadin, bang ilhang katao, paglahi niya naman, maripababaw sin dunia, tiyukbal niya na pagtuy pa ilmu, nangadji, way na nagkaun, way na mayu, way na tug, nangadji, nasadya sampai jadiag bakan sin kamatay, in ilmu madawhat niya, bukun kataan sin ilmu, maniut yung ilmu na. Wa ma utitum minal ilmi illa qalil. Wa yun kamu tiyukbal ang ilmu buat malingkan, maniut yung. Al-ilmu yukta wala ya'ti. In ilmu pagkagtuon siya, bukun magdatong isa-isa. Hanggang mapuas dahil sindakon na to, yung mga kaanakan sing kita yung mga G,
tukuhon sing kita nyo biya diin makapagtuyo sila pagpangadji. Biya din nilampos makapagtuyo sila pagpangadji, ingkatan sing kalalakihan sing kaanakan sing kita nyo pagpangadji siya sa diyan atong nakatan. Ang hindi na sila masusah. Pagkantuon pa madrasa, wayong isang bulpin. Nabiyan yung katuyo si wayong isang bulpin. Impian masusahan niya bukod mangadji, maglawag bulpin. Wayong isang notebook. Tukuhon natin katansing kaanakan na to, amin makapangadji siya magtuyo. Haway nung nagagat ko nun, insyaAllah. Yung mga tuyo si mga kaulamaan na kauna magpangadji, Masya Allah. Yan Imam Syafi'i rahmatullah alayhi, wayong pakitab hamasa na kauna. Bang siya magpangadji, pag suraton niya, maglawag siya mga paiskambing, mga paising batang kahoy, mga dahon dito niya sulat. Ampan niya hapalon. Amo inintuyo nila. Awan hambuk guru namo hahula Yemen nangadji siya 5 tahun hamadrasah. 5 tahun na siya nangadji, sumagawain hasil sing pagpangadji halom sing 5 tahun nahinang siya mufti sing Yemen. 5 tahun na. Sabab baita, sabab in pagpangadji niya matutuon. Imarap siya madto pa masjid, nagdara siya kukulangan kutsun. Sa binarabiliwang magtug na iwang kutsun-kutsun niya. Yuhupot niya riyan. Natalos na sadya 5 tahun, wala niya nakupla di kukulangan niya. Kaya pasaran niya kukulangan. Mag-study sa dininam niya, mag-research, mag-study, sampay makatug na siya lilingkuran. Halong siya 5 tahun na. Sana hafal niya yung kakitab-kitaban. Ang kitab Sinfiqh Syafi'iyan, aming kitab Hasya Bayjuri, 2 bulyong, kitab Dagula. Nahapal niya, biya kasing paghapal niya si Surah Al-Fatiha. Hanggang nahinang siya mufti. Hawla Yemen. Sabab may tasabab sintuyo niya. Man jadda wajada. Isyu'y magtuyo, madawhat niya. Inhi karwa tiranan hikadawat sin ilmu labay rin hapagduwaah. Farman sin Allah para Rasul sallallahu alaihi wasallam, waqul rabbi zidni ilma. Ya kau Muhammad, doa kau, rabbi zidni ilma. O Allah, anduk kailuk ganapi ilmu. Akan doa kita kepada Allah Ta'ala. Ya Allah, ganapi ilmu. Umus-umus magsambahayang sabab ini ilmu tayo ini mga kaulungan sin Allah, misan kita kaanggaw tanin ilmu halong sin pangatayan sin kita dumihil kamumpatan ka Tuhan daw susunod. Luway murihan dunia ini hapal kau kaapatan hadis. Habuk hadis sin Nabi sallallahu alaihi wasallam riwayat yang Imam Nawawi halong sin kitab Arba'in Nawawi. In makahapal kaapatan hadis sin Nabi, bangunon haad daw susungo, naghahapok imasin mga ulama. Ulama ay marami magundang pa. Na, insyaallah ta'ala kakausan tanyo katan humapal kaapatan hadis. Hangka tahun saja hapok hadis, umul mo kaapatan taon, kaapatan hadis na. Malangan ang kataon bisa hapok hadis ni kita makahapal. Dawang laong ta mga hangkabulan hapok hadis, nakulang lagi 2 tahun kaapatan hadis. 2 tahun di waktu kaapatan hadis. In Abu sahabat si Nabi sallallahu alaihi wasallam 5 tong Nabi Ali radhiyallahu taala anhu. Akhirnya ya Rasulullah biya hakaiban riwayat Abu Hurairah, ya Rasulullah balam matunin hafalanku. Biya bang ako magpagkahapal, kalupahan ko pagtuloy. Dihili ako ni amalan supaya kumusukin amalan. Uli dihil ka ni amalan si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Magsambahayang si hajat, dum-dum Jumaat.
4 rakaat, rakaat panagnaan basaw niya surah Sajadah, rakaat ikarwa surah Yasin, rakaat ikatul surah Dukhan, rakaat ikaupat surah Mulk. Hampa siya hinduan sin duaa. Amin panagnaan sin duaa ni Allahumma inni as'aluka bitarkil ma'asi. Ya Allah, mangayo ako kay mo amuin katinggalan ko indusa. Amin ti panagnaan sin duaa ni. Mahaba induan. May tinya mo panagnaan yang ngayon niya hapag tuntut ilmu sabab indusa amo na imamagami sumudin ilmu kapangatayan. At kala limang main hapalan sin Imam Asy-Syafi'i rahmatullah alaih nangarusiya ha guru niya hiwaki law sin guru niya dihilan siya daman atau Imam Asy-Syafi'i nagdaman akhirnya syakautu ila waqi'in su'a hifdhi fa arsyadani ala tarkil ma'asi. Nangarwaku haguruku hiwaki sabab sin limamma sin hapalanku kalam sin hapalanku pianduan niya ko biitaan niya ko papatinggalan inhinang dosa. Wa akhbarani bi anna al-ilma nurun wa nurullahi la yuhda lil 'asi. Iwan biitaan niya ko in ilmu ini sahaya din na Allah. Iwan in sahaya sin Allah ini diipagtukbal kataon nagpamaksiya. Akan supaya kita ni dahan magdua. Sabda sin farman sin Allah Ta'ala ud'uni astajib lakum. Dua kamu kaku hirihil ku kani. Akan magkau dumwa insyaallah Ta'ala hirihil kay mo sin Allah supaya kau magyakin iman parat saya. Inhi kato tiranan hikadawat sin ilmu mga kiulungan sin Allah labay rin kapag mabuka pa Allah Ta'ala. Biarin na ko si pagbabuka pa Allah, itulay mo indaakan sin Allah, lumayo ko halianan sin Allah. Sabab infarman sin Allah Ta'ala, wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Pag mabuka kamu pa Allah Ta'ala, hinduhan kamu sin Allah Ta'ala. May pagtawagod na sin mga ulama, ilmu wahbi. Ilmu anugerah direct din na Allah. O niya, kaiwanan bukod na to, baluay siya ng ngaji, bukod. Hangkaray din pangaji niya. Sa ilmu dihil kanya sin Allah Ta'ala automatic dihil siyud parang sin pangatayan niya. Na ini madawat ini apabila turuan kita niyo pagbabuka pa Allah Ta'ala harapos ito na nato yung mga diakan sin Allah lumayo din ang mga liangan sin Allah Ta'ala. Inhi kaupat uno-uno in ilmu kaya pangadyan nato na parang busog na to halong sin kawin. Pag-anggaw ta, pag-ambal si ilmu kaya pangadyan. Insabda si Nabi sallallahu alaihi wasallam, man amila bima alim, warathahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Isiyu-siyu in anggaw taan niya ilmu kaya pangadyan niya, na dihilan siya sin Allah Ta'ala ilmu amin wala niya pakyahatihan. Upat ini kadawat si ilmu. Upat ini. Giyana pansin mga kaulaman, hambog tiranan, madawhatin ilmu. Amin bukun habaran tasadya, ha mga kaanakan sampai pakaapuan, halong sin kitab ta'limul muta'allim, law sin tagbaktulan kaniya, lasahain mga ulama. Sa sukusin taon nagdara ilmu sin Nabi, subay patubuon mo impakla sa halong sin pangatayan. Bangkaw manasa ha mga ulama, sabab in sila intimay makusa ka din Nabi sallallahu alaihi wasallam hinangun sin Allah Ta'ala in anak mo alim. Bang di mahinang in anak mo alim, susungon, ako mo mahinang alim. Bang di mahinang in ako mo alim, ako tuhod mo mahinang alim. Bang di pa yan susungon, auntod pa dyan tuhod kay mo sin Allah Ta'ala, hinangon si alim, barakat sin paglasa mo mga ulama. Hanggang yung mga nagkahinang alim, ulama hamasa ini, law ni Sheikh Uzairun guru na mo. Yung mga nagkahinang ulama hamasa ini, kamahangan kakitaan mo, bukod sila rin liuran ulama, bukod. Kamahangan yung maas nila apo nila ini, bukod ba magusto mag-ibadat, sa isya na inang siya alim.
May ta siya na hinang alim, maray mga hakapuan ni hikapilayan to, aw inli masaha ulama hangkan siya na hinang alim. Sabab may ta, magbungarakatan, pakaanakan singkitan, yung uno niya hinugto na ito diha babaw sindunya. Sampat si mga kamaasan, inang ka, di siya magbungakarang. Kan parang busun sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amo na ini mga kiulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala in maniutiyo ng mga kalabihan sin pagtuntut ilmu. Aktuali halom sin kitab Tanbihul Ghafilin ini nalandot tuod bataod in mga kahadis-hadisan hatungod sin kalabihan sin ilmu iwan kalagbuan niya. Na amura kuman artinya dalam bersahun kata ini na kumawa kita mataud waktu na malilay rasan hati ko si mga kaibanan kaburuhan. Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab. Diyan ito anjay. Aw mga pangasong mo open forum dia ba yun? Ang pag-open forum ba? Ha? Tarusan apa? Baka ito intro. Ha? Tidak tahu ya. Ini aku minta forum. Amo yan ito mga kaulungan sin Allah Ta'ala. Nahabihaw nini mga kaulungan sin Allah, wa ilun na biya sin alim nagjato hamasa na tundiyaw biya sin alim hamasa na kauna. Wa ilun na diha masa ini in dumawin ilmu biya kadali Imam Syafi'i. Wa ilun na biya sin hamasa bihaw nini ilmu lumawin biya kada al-Imam Ahmad bin Hanbal. Amin nagkahinang ulama mujtahidin. Sabab baita muna-muna habihaon kimulang na indog to iwan baya sin tao manong tugil. Bidde iwan sin indog to iwan sin tuyo sin mga tao hamas na tao. Iwan damikian kulang na yung paglugto sin mga kamaasan sin tao na nung ilmu ha mga kaanak kanilang nangangadji. Ha? Pangadji nila ha mga kaanak kanila. Inhika to ha mga kamadrasa-madrasahan bihaon nalawain hambuk sa lagbog-labgo subay tuod aw hatiap-tiap madya madrasa. Amunain parang busun hatiap-tiap kabataan in panglagbuin pagmartabat haguro kaya pangadjian nila. In paghaddam nakauna ito mga kamaasan sin kita bang magpangadji, maghaddam siya haguro. Magsawot mga tubig. Magsawot tubig. Ginis na yung daakon sin guro. Ang kaninil mo kaya pangadya sin kamaasan na kauna, awi siya sartaan siya sin paghaddam haguro, mabarakat, kaanggautaan, marapasampay lumaas. Sa manginil mo, di kasarta sin paghaddam haguro, amin diara pa nagkaluin guro na malawa yung barakat niya. Iharun al-Rashid ang Buk Khalifa atawa na kurak hamasa na kauna pero pangadjin niya in guro inanak ni Habuk Alim lalo pa kami singkan siya pangadjin sinanak niya na nakaminsan namisita siya matupa madrasa anak niya pagkita niya in guru yaon nag-aayil siya. Nag-aayil. In bimusog sin tubig sin pag-ayil sin guru niya, amin anak sin Harun al-Rashid. Anak niya. Sampai natalo sin pag-ayiyatod niya niya. Uus na kayo sin guru yun, siyuk niya mating guru, iwang pagkati niya, sheikh atau ang katutuhan guru, sarayaw-rayaw long niya, yung paghaddam kay musin anak ko, hindi bukol sa dyan magbusog. Imarayo sampay maghilog si mga sikiho siya na. Di bukol pa sampo na mga magbusog. Nahati ko maribang ako madrasabihan ko rin di nakitaan sa mga aspe pagbusog diya na gala. Inang lang nila banya ngayon anak ko. Sin ako yahunin, kunsi. Tumubuin barakat hayo. Hanggang nagkulang na habiyaw ni mabiyasin mga ulama anak kauna.
nalawain mga biyahay ni, nalawain mga tuyo. Aw mahambog sultan hamasa na kauna, intuyo niya magpapangadji ha anak niya di kasita. Sumagawa ang giyantay na anak niya sa bubo. Dia pangadji niya anak niya na kaminsan. Iabutan ulang labi 5 tahun. Sa sultan siya hula niya. Doon man 5 tahun na ngadji, binuwi na, pabay. Iaso niya ni anak niya. Nagparwa salamat siya. Tipon niya yung tao katahan. Tipon niya yung tao katahan. Hakauman nila, haula nila. Yari lang niya anak ko nakauwi. Dahil nga pagpangadyan 5 tahun. Hatasin palalihan na. Long niya anak niya, uto. Bayit ay kabilong niya, bang unuin nakawa mo halong si 5 tahun. Na tiyong-tong sin anak niya, wayong katungtuman bisan ang sulam. 5 tahun na nagji. Namulahan na miluhan, diunong pula sin anak niya, wayong katungtuman. Nagtaka di mga rakyat katahan. Dalaw sin ama, anak, misan na kumanlong ni Hambo. Pasampaya kamulong ni ilmo kaya pangadjian umat pahulayan. Nagtunto malugay anak niya, yakutan liw kayang bihan, nakatunto isa basago. Aulong niya katuntuman ko ama, aulong niya ulo. In babae biulan di man jari magsambahayan. Mura ting katuntuman. Kiyo yakan hiyama niya. Kiyo lukuliwan nagtangisi naman niya, kiyo. Alhamdulillah ni anak, nakatuntong ko, bisan nakawanam. Nagpadya mo hiyama niya. Nabarakat sing pagsukol, pagkukuya hiyama niya, iugab sin Allah yung pangatay sin anak, na nangalim na pula. Nakapagpuro ka na 5 masyaka. Ang kanin kita, makapagpapangadya mga anak tabihan, bisa nikiingatan hanta pumanalip bata, pagkukuyag ka. Sabaw niyang kamangan, ito, pila na nakawa mo. Yawin palong niya ina, ang palong niya binas. Pagkauting so, di ko magpakiga binas, gawin pagkawin na nangadji. Pagsukuli maniuti madawat sina. Hamasa nga kauna, awal hanggang taon na wafat. Pag wafat niya, nagbin siya haasawa niya. Yari lang niya sing-sing bulawan. Sing-sing bulawan. Banglong niya anak ta ini, bata-bata, tumagda na makabisara, daa siya pagulit. Papangadji siya. Nawafat man yung usog ini, dum-dum siya tiyatahay nung sinasawa niya, sisik sa ako. Dum-dum. Magtanya sa dinasawa. Imong multo tahon, in anak, timag na makabisar. Diya niing bata-bata ayaw, harap pahabog ko. Law niya matuan, iwin ko na kayo mo in anak ko ini, papangadjion ko kayo mo. Sabab amo na yun, binhiyama niya, sumawa ka. Yan yung baon niya. Bulawan, sing-sing bulawan. Dalawang siguro yun, makatagna na yung magbisara. May ingat hindi magbisara, alam niya ho. Dalawang siguro yun, ito, singod ko kunulong niya kako. Bismillahirrahmanirrahim. Nakasingod. Bismillahirrahmanirrahim. Naukilo niya, makasingod na. Parihan na lang niya kako. Minuyin na yung bagay. Pagtug niya sindot niya, kayo niya yung bana niya, harom na si Susa. Habok Bismillahirrahmanirrahim na si anak niya. Nabi adi na magkatlawan ka Jud. Habok hadithin Nabi sallallahu alaihi wasallam, man hafiz al-Qur'an hisyusyu, man qara al-Qur'an hisyusyu bassahu min al-Qur'an, fahalla halalahu halalun halal sin al-Qur'an, wa harrama haramahu iwan haramun hiyaram sin al-Qur'an. Albasallahu walidayhi tajan yawmal qiyamah. Pasuluhun sin Allah Ta'ala in dua memaas niya mahakot hati niya, in ama niya mahinangki, inina niya mahinangkuin. Dawuhu kadawi syansi, in sahaya sin isinamuin kusog sinag sin sahaya sin mahakot sin ina ama niya yaun, biasin sahaya sin matasura fi baiti ahadikum fid dunya.
Halong simbay sinahang katawarin kanyubihan ini. Hati gabi adin, ingkusog sin sahaya sin mauma asin tao nakahapal sin Al-Quran. Biasin sukayaw, himutang si halong bay, dati may kusog sin sahaya niya. Ingkusog sin sahaya malayo maling insukang marikato ha. Sa ingkusog sin sahaya niya, baka sadya ulung hal sinambong bay, sumuli sahaya palaw. Biagining sahaya niya, wang makasug palumbay insuka. Lando masahaya. Fama dhannukum billadhi amila bihada sabda sini. Nabi adin ini para sadya maas niya. Biadin nabaha hataw nag-amal kaniya amin anak. Biadin mahakot ta niya. Biadin dirihilan kaniya sin Allah Ta'ala. Sumakawa ini mga kiulungan sin Allah Ta'ala in kumahagad ini pag-iman sin kita. Pag-iman. Kamahangan ini mapahil-pahil tayo biasin mga halga biyahay nini. Amin lang puuntay biasin amuin kikita tadiha dunia. Bangkit tadihin ang nagjikisin Allah Ta'ala anak 2 taon, 5 taon, 7 taon. Bisan na kuman hambuk mapit na mahinang siya hafid. Sababin hafid al-Quran, haad daw susungon masyafaat niya hampu deng hamanga keluarga niya amuin wajib na makasudar ka. Amin makasudar ka sabab sindusa na nahinang nila. Masyafaatnya di siya di inhampu yaw di makasud palom sinar ka jahannam. Iban haway pa sila nakasud palom sinar ka. Before pa sinampu ini makasud panarka masyafaat na pagdusin hafiz al-Quran. Intiap-tiap beriman au di syafaat hiril kanila sin Allah Ta'ala. Sa ipang syafaat nila ini maddo na sila panarka lingiling manghisyuing kakilahan nila ang panila syafaatun. Hati nga biadin nakakinam na siksa intaw masyafaat nila. Arapin hafiz al-Quran, way pa nakakinam siksa. Before pa makasud panarka jahannam, masyafaat nila, hampu din kanila. Dabang inanak man hafiz al-Quran, ham kataw masyaallah, maranay maratay man. Dabang impikilan sing kita ni matiro kabihay ni, bakaw mga hanggatos kay man ba hindi halong silungan ini, hanggatos kay man bata mga hafiz al-Quran hamad sa sini. Sehingga imam hangkamasin-masiran mga hafiz al-Quran na kata. Dahil siyang inini bukun siya mustahil. Bukun mustahil. Sabi ito hamadrasa na mo, tamburo yan ito, panagnaan o inun hafiz al-Quran. Sa sabab sin pagtuyo, sin halong kauman, di mo ito katanin tiap-tiap kauman, nagpapanadji. Nahabi ako nini, labi hangiruin hafiz al-Quran, halong sin tamburo yun. Tamburo yan ito nalang kung may malusuin. Sa labi hangiruin hafiz al-Quran. Tiap-tiap masjid makamatok ko mga katuan ito sin hafiz al-Quran. Yung kata sin imamnya hafiz al-Quran kata. Dapat magtarawih na hangka Juni wanto nga tiap-tiap doon yung pagbasaw na tarawih. Bako isang babaya sumambahayang kami 5 June, hambuk sambahayang tarawih 5 June yung basaw, aw na isang kabatukan mo rito. Bako mabaya hangku June, hambuk doon, aw na isang. Hambuk tag 5 June, aw dito 2 jamaah, 2 berjamaah, insang bahayang nila tiap-tiap doon sin tarawih, katuan ka June. Katuan ka June. Satu makna sila maghrib, magsambahayang maghrib, tagnaan na pagtuyo alif lam mim. Ubus magsambayang maghrib, kumaunti-unti hangkaray, ubus magsambayang awabin. Unong rakaat, ganapan na rin. Ulang lagi makamasa sila unong June, haway pa ini siya. Namatalo sila mga lisag hambuk sindong, lisag 2 sindong, talos din katuan ka June. Ang pa sila dahil na magsahod, dumihan. Narikato ini, Masya Allah. Bang manjali lumawag kita simpul Allahan si pakun pamagdua. Allah samad lawak bar. Nakadigar alam nilid walang niya pulo ko panahan. Tapos hambuk na pas kami masapat express. Na ini katan susugun magjumatura siya bang tanyo pagtuyuan. Imatra sa tanyo ini bihong sibi-sibida. Bang ini pagtuyuan tukuhun sing kita niyo tukuhun. Hakatan kalalakihan, tamangan sing kita niyo hadua, hakusog iwang kasay, haalta, hapikilan.
Nabubunin ni mustahil kata kaanakan sing kita may nang alim dakula kata sa may nang university ni. Pag kita mo susumon, mga na mga Egypt nito harap na mali mga Egypt. Kung na rin dito na yung mali. Sabi na hatamburo yan, tunay mga Egypt magpangajib madto awon. Dahil mga Syria magkadto awon. Dahil mga Palestine aw na nga Egypt. Nahatoy usin kita niyo sa marinawa wapat na kita niyo kata kasi mga bihat. Hari na nyo naabutan yung bihad, tumakbin kita nyo bakkas madrasa sa kita. Amin ang katuntuman, inilaw niya madrasa Ustaz Zaitun, rahimahullah ta'ala. Ang dami. Ikabutang na yung mga ingan niya, mga kakitab-kitaban. Nakaunalong niya, aulong niya, hambok alim long ni hamalusoy na ni Ustaz Zaitun. Hukbong pidiran. Amoy inukbong pidiran na usal niya haarap. Inkusog si pagmasusan niya agama, pagpasakoy niya si Limubi, hilo si haagama. Habiyaw ni mga kisa si mga tao na kauna, yabot na manigato. Kisa si sahabat, miyabot kato. Kisa si Firaun, miyabot kato. Kisa si Katani Imam Shafi, miyabot manigato. Ini history. Pausing tao marayaw, bang mga sahabat sa butunta, radiyallahu anhu. Bang mga kaulamaan at tao mga tao salih, rahmatullah alayhi. Nabang isang taong mangi, Abu Jahal, la'natullah alayhi sa butun na. Na Fir'aun, bisan mayroong nakain ng mangi ka to, la'natullah alayhi. Suknaan ka. Nasusungon niya sa butun na isang kita, nasusungon si mga pila generation na susungon niya sa butun kita. Ulong niya taon na kauna, hingan niya long niya, na ikwan. Nauno ba sa butan ka to, rahmatullah alayhi o la'natullah alayhi. Nabang hinang ta, kumapin kita bakkas marayaw diha dunia, sa butun kita si rahmatullah alayhi. Sabang bukong marayaw yung pagbinta bagkas diha dunia nyo, na'udhu billahi min dhalik. Maray sa sambutan nila, la'anatullah alayhi. Amin yung mga kiulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala, niyabot na palisag hangpo tag-isa, iwan hangpo minit, hati ko ha, patugtugon na ito na sa jari dito, ha mga gana ka na mga lisag hambu kyaw, na aw na isa bamuin, muhadara sin ambu urusin kita niyo. Ano yung topic niya? Sumpah, Ha? sumpah kasi kewajiban. Kawajiban si pengajian. Kawajiban si Maas magpapangaji anak. Jadi kawajiban si Maas paanak. Na murah-murahan pagpagparakatun kato sin Allah subhanahu wa ta'ala yung pag-imun-imun si kita niyo in kabtangan mahaba iwan sin hawpo maksud niya pag-agaw ta. Amuraya itu. Hatat kala kianggaw taanta ingkab tangan diumog sing kita atau kaya pangajian sing kita, amo na yan in magbarakat, amo na yan in makariyong mumpa. Ang kanipagpamong sing mga kamasan sing kita, aw sa ipagpamong nilang ini, in buka dihi kasong sing kamatay. In isog dihi kasuok sing kamatay, in buka di isag hikatahalak sing kamatay. Bisa biarin ini sumpu diri sa sumungin kamatay mo. Paunahan. Bisa sabihin ni buka mo diri sa matahala ing kamatay. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dito. Continue mo na panutok. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم.